Nzamc Leiz-Latc 277 wuov pin sou ninh nyei zaang, yiem naaiv ga'ndiev 21 zaang, kuaaic nzaangc jieqv, buatc mienh zuqc daix daic yaac maiv hiuv haaix dauh daix. Da'yietv yiemc. Yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo weic benx meih mbuo nyei buonc deic-bung. Se gorngv meih mbuo buatc dauh mienh zuqc daix daic yiem wuov lomc-huaang yaac maiv hiuv duqv haaix dauh daix, da'nyeic yiemc, oix zuqc heuc meih mbuo nyei mienh gox caux siemv zuiz jien cuotv mingh ndorqc mangc gaax. Naaiv dauh ziouc zuqc daix nyei mienh yiem ninh daic nyei dorngx nitv weih gormx nyei zingh haaix norm gauh fatv jiex. Da'faam yiemc, yiem nitv janx-daic gauh fatv wuov norm zingh nyei mienh gox oix zuqc dorh dauh maiv gaengh zoux jiex gong yaac maiv gaaz jiex ndiangx-gaaz nyei ngongh zeic. Da'feix yiemc, mingh taux norm horngz wuov norm horngz mienh maiv laih jiex ndau fai zuangx jiex ga'naaiv yaac maaih ndopv, maaih wuom, ndoqv, maaih wuom daaih nyei. Yiem wuov oix zuqc mborqv ngongh nyei jaang nauv. Lewi nyei zeiv-fun wuov deix sai mienh oix zuqc cuotv mingh taux wuov norm dorngx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ginv ninh mbuo daaih fu-sux ninh, dengv Ziouv nyei mbuox buang waac yaac dunx yietc zungv nzaanx, yietc zungv nzaeng jaax caux zoux bun mienh zuqc mun nyei sic. Da'luoqc yiemc, yiem nitv janx-daic gauh fatv wuov norm zingh nyei mienh gox ziouc yiem wuov norm horngz nzaaux ninh mbuo nyei buoz yiem mborqv jaang nauv wuov dauh ngongh zeic gu'nguaaic. Ninh mbuo ziouc zoux zorng-zengx gorngv, Maiv zeiz yie mbuo nyei buoz daix naaiv dauh mienh. Yie mbuo ganh nyei m'zing yaac maiv duqv buatc, yaac maiv buatc ninh zuqc daix daic. 8 yiemc. O Ziouv aac, tov meih guangc nqoi meih nyei baeqc fingx. I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz se meih zuqc zuoqc daaih nyei baeqc fingx. Tov maiv dungx bun meih nyei mienh weic naaiv dauh maiv zoux dorngc nyei mienh zuqc daix daic nyei zuiz ndaam-dorng. 9 yiemc. Hnangv naaiv ziux Ziouv buatc meih mbuo zoux duqv horpc ziouc maiv zuqc weic naaiv maiv zoux dorngc nyei mienh zuqc daix daic ndaam-dorng. Norm hoc-dauh ninh gorngv, longc mbiorqc mborqv jaax caangv daaih nyei m'sieqv dorn zoux auv nyei leiz. 10 yiemc. Meih mbuo cuotv mingh mborqv jaax wuov zanc, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu ninh mbuo zuqc yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev. Meih mbuo ziouc caangv duqv ninh mbuo. 11 yiemc. Yiem caangv daaih nyei mienh gu'nyuoz buatc maaih sieqv nzueic yaac hatc, hanc oix longc zoux auv. 12 yiemc. Gunv dorh ninh mingh meih nyei biauv bun ninh teix nzengc mba'biei aengx japv buoz-ndoqv nquaix. 13 yiemc. Yienc nqoi zuqv caangv daaih wuov zanc, zuqv jienv nyei lui-houx yaac bun ninh yiem meih nyei biauv nzauh nyiemv ninh nyei die maa buangv yietc hlaax nyieqc. Nqa'haav longc ninh zoux auv duqv aqv. Meih yaac benx ninh nyei nqox. 14 yiemc. Hoz daaih se gorngv maiv buangv hnyouv ninh, bun ninh cuotv yaac sueih ninh mingh haaix yaac duqv. Maiv dungx bun ninh dorng nouh maaic nyaanh weic zuqc meih baaic zuqc ninh mi'aqv. Mbienv nzuonx bung oc. Yiem nor hoc dauh ninh gorngv, Dorn-la'gauv nzipc nyei leiz. 15 yiemc. Se gorngv mienh maaih i dauh auv, maaih dauh ninh hnamv, maaih dauh ninh maiv hnamv. I dauh zungv yungz duqv dorn, mv baac ninh nyei dorn-la'gauv se ninh maiv hnamv wuov dauh auv nyei dorn. 16 yiemc. Taux bun nqox jaa-dingh. Ninh nyei dorn nzipc nyei ziangh hoc maiv dungx zorqv zoux dorn-la'gauv duqv sung gouv ga'naaiv, bun ninh hnamv wuov dauh auv nyei dorn kuei zuqc za'gengh zoux dorn-la'gauv wuov dauh, dongh ninh maiv hnamv wuov dauh auv nyei dorn. 17 yiemc. Ninh oix zuqc bun sung gouv ga'naaiv dongh ninh maiv hnamv wuov dauh auv nyei dorn weic nyiemc ninh zoux dorn-la'gauv. Ninh, dorn-la'gauv naaiv dauh zoux ninh nyei dauh dauh dorn zoux dorn-la'gauv duqv sung gouv nyei leiz benx ninh nyei. 18 yiemc. Nzaangc jieqv nor hoc dauh maiv ziangh horngh nyei dorn. Haaix dauh maaih dorn, wuov dauh dorn maiv ziangh horngh, hnyouv ngaengc haic, diex maac mborqv njaaux yaac maiv muangx. 19 yiemc. Ninh nyei die maa oix zuqc zorqv ninh dorh mingh taux ganh nyei buonv-mungv, buonv-zingh gaengh ndaangc. Mienh gox wuov. 20. Ninh mbuo oix zuqc gorngv mbuox wuov dauh mienh gox, Yie mbuo nyei naaiv dauh dorn hnyouv ngaengc haic, maiv muangx yie mbuo nyei waac, kungx zoux paa li paa laaix nyei sic, mauv nyanc hopv nquin hnangv. 21. Wuov norm zingh nyei zuangx m'jangc dorn ziouc longc la'bieiv zong daic ninh hnangv naaic, meih mbuo ziouc bun yiem meih mbuo mbu'ndongx maiv maaih naaiv dauh orqv, naaiv nyungc orqv sic. I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh haiz naaiv deix sic ziouc gamh nziex haic. Deix buo norm nzaangc oc. Ziex nyungc leiz. 22. Se gorngv maaih dauh mienh hnamv zic duqv baamz zic duqv daix nyei zuiz, ninh zuqc daix daic. Aengx gorngv se ndui jienv ndiangx gu'nguaaic. 23. Naaiv, maiv dungx liouh ninh nyei sei yiem wuov ndiangx jiex muonz, dongh wuov hnoi zungv oix zuqc biopv, weic zuqc haaix dauh zuqc ndiux jienv ndiangx gu'nguaaic, wuov dauh zuqc Tin-Hungh zioux. Maiv dungx zoux bun Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nzipc nyei deic-bung maaih uix. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Laanh mbuox jiex laanh oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ceix cong-mengh ceix fuqv bun oc.